Tuih kan zir dingmi cu Bible ih calai phang tete siar dan. Bible sungah calai phang tampi um ih cumi karlak ah tuizan ih part khatnak ih kan zir dingmi cu narrative timi pawl kan rak zir ding. Cumi sehla, hinah hin hmaisa bik ah ziang kan hmu thei ding ti si len, ziang calai phang, calai phun ziangzat kan thei timi khi na ngaihtuah dah maw ka thei lo. Bible sungah calai phun tampi a um. A leng ih ta kan theih zat tlangpi cu Bible sungah um ṭheh, cumi kha si. Curuangah Bible calai phun dangdang kan zoh tikah leilung tlun ih calai phun dangdang pawl khi Bible ihsin an rung suak thluh si lo maw tiin kan ti thei dah caan tla um. Ziang ruangah ti len Bible rak ngannak a rei tuk ih tui Greek pawl, Egypt pawl, Babylon pawl ihsin rak nganmi si ih calai phun mawi taktak te nganmi pawl rak si cia zo kha lai ihsin. Cumi si tikah tui Mirang ih calai phun genre maw, Mirang cun genre an ti. Genre kan theihmi pawl tla cu lehtupi rung ummi, an rung phuah vivo mi a hleice in Shakespeare le pawl ihsin tampi rung ṭhangso ve ti khang pawl si. Cumi hlan ih ta kha rak si, Bible cu hlan lai ti ta. Cunah Bible himi zir hi an mi si. Siapa Bible kan theih fiangnak dingah Bible study dan hi phun ziangzat so um in ti uhla cun keimah ih hmanmi pawl hi tu ka lo hlawmmi pawl cun si ve mai ih, asinain a kim lamlam lo. Bible study dan timi pi a um. Ziangahtile kan Bible cu the Queen of Literature timi leilung tlun calai hmuahhmuah ih siangpahrangpi, the librarian timi si. Cabu pakhat hi librarian ti dah lo. Asinain Bible cu ziang ti rori nan ko ti le, the librarian ti. Amah Bible pakhat lawng hi ziang ti nan ko, the library ti rori an si an ko. Library tumpi si Bible pakhat kha. Cumi te kha nan theihthiam dingah thupi zet ih. Cunah kan Bible sung kan zoh dan ding hi a tor tor leilung tlun kan dam sung ih zoh nuam bik ka si ih, cuihsin siar dan kha len ṭhanso ko, ṭhanso vivo kha si, a nuam zet. Fimnak tampi mi petu Bible rak si. Bible hi calai a phunphun in nganmi a si. Cuihsin an hmanmi calai phun theihnak hin an thusimmi theih theinak ah in bawm. Ziangvek calai phun in a ngan timi kan thei a si len, ziang thu a sim timi khal kha kan thei ol deuh ding. Culo ih ziangvek calai in a ngan timi theithiam cuang lo ih ka duhduh ka simter ding ti ringawt kha cu Bible siar dan dik a si lo. Khami kha kan ti sual pang ol te. Himi te hi thupi tuk. Miphun pakhat le pakhat ih calai an bang aw lo vekin leitlun mi sankhat hnu sankhat ih calai khal an bang aw lo ih, cuvekin Bible ih calai le cuvekin Bible khal len amah a calai te hin, tulai calai thawi bang aw lo caan a um ko. Amah a calai te hin a sining tein umzia a nei. Amah thil ti dan te nei Bible hin khami kan theihthiam sak ṭul. A thupi bik kha um in si, neta bik kha thupi bik. Pathian in a thu a thawkkhum tikah a rel duhmi lawng a thawkkhum a si lo. A rel dan, a ngan dan, a literature genre, maw? A calai phun tiang kha a thawkkhum ti kha kannih kan pom dan si. Curuangah hitawk zawn cu ka bia in Pathian a thawkkhum, himi zawn cu thuanthu vekin Pathian thawkkhum, himi zawn cu report vekin Pathian a thawkkhum tiin khan kan pom. Himi cu cakuat a si, cakuat vekin Pathian a thawkkhum. Pathian thawkkhum a si ruangah a cakuat sinak kha hlo lo. Pathian a cakuat a si dan vekin a thawkkhum. Curuangah cakuat cu cakuat vek a siar ding a si, thuanthu thuanthu vek a siar ding a si timi te kha kan mang dingah hmaisa bik ah ka duh. Bible sung kan zoh tikah hititin kan hmu thei. A tlangpi thu in panga kan hmu thei. Ziang pawl? Dan kan hmu Bible sungah. A pahnihnak ah biazai kan hmu. Thuanthu, a pahnihnak ah thuanthu maw khi a hnuai ah, dan timi hnuai ah. A pakhatnak cu dan kan hmu. Himi dan tla hi Hammurabi, Hammurabi timi nan thei dah maw? Hammurabi vung pawl hnik uh, nan thei dah ding. Hammurabi. Khuitawk vek ah sim nan thei dah nak um lo maw? Thei dah. Hammurabi, phun ziangzat ah si ta kan zir kha tlawng inn ah, tamai ah. Phun nga maw, phun ruk ah si maw? Phun nga maw lo, phun ruk ah si ding. Cutawk ah kan zir. Kha, Hammurabi le pawl ih cangan kha ziang an ti, dan hlir te si. Cuihsin kan Bible in Hammurabi thawi san bang aw maw, Moses ih cangan pawl kha semtirnak ihsin thup, dan pek salnak tiang kha ziangtin a rak ngan, dan in a ngan. Curuangah khan dan timi kha a hranpa tein kan hmu thei. Cu ṭheh hnuah pahnihnak ah thuanthu, history si, himi kha history. Thuanthu kha history. Cumi cu Joshua ihsin Esther tiang kha tamaing rori pawl kan hmu thei. Asinain himi tamaing kha narrative pungsan ih nganmi si. Khami te kan hmu, kan zir leh ding. Cu ṭheh hnuah biazai kan hmu thei. Biazai kan hmuhmi cu Job, Job kha biazai ho ko aw. Job kha biazai sungah a tel. Curuangah biazai phun khat lawng na theih si len in el men thei. Asinain biazai phunpi kha na theih si len cu Job, Sam, Thufim, Thusimtu, Solomon hla, cusin ṭah hla maw, ṭah hla rung tel cih le hitawk ah hin kha tla biazai tlangpi deuh a si. Cu ṭheh hnuah profet kan zoh a si len, profet pawl ih cangan dan a dang lala. Annih cu discourse sungah an tel, discourse lo le philosophy sungah an tel. Cumi pawl kha si ih, Isaiah ihsin Daniel tiang, Hosea ihsin Malaki tiang kha profet pawl cangan an si. Profet pawl cangan pawl cu kan theithiamnak dingah annih cu a danglam ngaingai. Tamaing khal a si lo, dan khal a si lo, biazai khal a si lo. An pathum in an duhduh an hmang thei. Annih cu zo vek an si ti len cu symbolical. Catherine. Symbolical kan ti, tahṭhimnak, khi tingkita tampi an hmang, cu ṭheh hnuah ziang pawl an hmang bet. A ummi tla um lo vek ih relmi an nei, cun a cang ti lomi tla cang zo vek ih relmi an nei, khati khan anmah ṭongdan tampi an nei. Cuang pawl tete kha profet cangan dan kha phun dang deuh a si. Annih kha cu philosophy lam in a feh deuh ding. Cu ṭheh hnuah Thuthang ṭha kan nei. Thuthang ṭha le thuanthu kha an bang aw ciah lo. Thuthang ṭha pawl hi biography len si lo. Gospel timi khi a cat le tlun cathiam pawl khal in an zoh rero tikah biography si ke maw an ti, Jesuh Khrih ih a thupati si maw an ti, a thupati len si cuang lo. Cutin discourse sungah rung tel gospel pawl kha maw. Cu ṭheh hnuah asinain narrative khal a hmang thotho. Cu ṭheh hnuah thuanthu, thukam thar sungah thuanthu kan neihmi cu tirhthlah lawng kha si. Culo cu kawhhran cakuat kan nei ih netabik ah profet cabu kan nei lala. Thupuan kha profet cabu, culo cu cakuat hlir peng si. Ke khami pawl kha kan zoh ding ih, Paul ih cakuat pawl tla hi hlanlai ih cakuat an ngan dan, Greek le Rome san lai ih cakuat an ngan dan pawl thawn an vung zoh tikah Paul hi Greek mi rori, Rome mi rori vekin ca a thiam si hi, mi cakuat ngan dan vek rori a ngan thluh thei an ti. Khati anmah ih san lai ih cakuat ngan dan vek rori an nganmi kha rak si. Cunah khan hi kan Bible sung ih ta hi calai library pi a si ti kha kan rak hminsin ding. Culen khami pawl hmuahhmuah thiam nan cak maw, nannih san nei zet ih siar nan cak maw? Ke, rak zoh awla, tu ah hin narrative kan zir ke, culo cu cakuat kha kan zir zo ah cang ih cakuat tla hi tawkfang nawn kan zir zo ih, culo cu tu narrative kan zir ke, biazai kan zir ke, cu lawng si cu maw ka lo zir thei ding. Culo hmuahhmuah a tang lai. Bible study dan pi a tang lai. Ziang tluk in so. Kan dungah hin mawi tete hnenah, Macau pawl hnenah khan rak sim dah. Leilung tlun, kan Laimi pawl ih cabu neihmi hi ka ti. Kan Laimi pawl ih cabu neihmi hi calai phun hmuahhmuah kha box pakhat ih ten ret vivo sehla. Calai phun khat box khat ah, calai phun khat box pakhat ah ten ret vivo sehla. Leilung tlun ih calai timi cu za leng lo, 200 zikte lai um men ding ih, calai phun tangkhat in box tampi in ret sehla. Kan Laimi pawl ih cabu pawl kha vung pharh ve sehla, box pariat ha vung luah ve thei ti mal tuk. Kan Laimi pawl ih calai kha khatawk box vung luah ve dingah a tling lo, lo, lo. Cuvekin tu himi Bible study ṭha te kan thiam a si len, ca dangdang khal kan thiam thluh ding. Khami te kha si, khami kha tampi mi a bawm. Bible kha hramṭohnak ah duhtawk kan hmang thei, a thupitnak zia ka rung rel lang ta duh te. Khami tiang nan fiang maw, fiang lo nan nei pang maw? Tu kan Bible thuanthu dan cu ziangtin a um ti si len, pakhatnak ah report kha, kha khan narrative sungah tel cih, thuanthu sungah tel cih, report kha. Ngankhummi thuanthu pawl, cithlah thuanthu tla khi siar har nan ti men thei. Cumi fatu cumi, cumi fatu cumi, ti rero. Cem ti ni nei lo. Khami pawl, baihat ding len ol lo cu maw, an hmin kha siar hman kan siar thiam cio kha si, baihat ding len cu ol lo e. Zuamawknak ah kha kha hril cio la, a kaih tuk nauhak pawl zuamawknak ah khin maw. Hnihsuak ngaingai ding, nuam cet ding. Culen khang pawl kha ziangtin kan zoh lawngah sullam a nei ti si len, thazaang ngah dingin na zoh a si len, thazaang na ngah lo ding. Lungawinak thlentu ding i Bible na siar tikah khang pawl bung siar aw, na lungawinak lo thlen thei lo ding. Ziangti zawng i kan zoh tik lawngah ziang pawl in sullam an nei ding ti a si len cu, thuanthu an sinak vekin kan zoh tik lawngah Bible in thil a dikmi lawnglawng a rel. Pakhatnak kan hminsin ding. Bible in leilung tlun i thil um taktakmi le a dikmi, a si ngaingaimi pawl a rel tikah khan cuang pawl cu ziang ha, himi i fatu cumi a si a ti tikah khan khang pawl kha report in pe ti ai si. Report in pe. Ziang hrangah kanmah tiang tuni tiang Bible siartu pawl hrangah report in pe. Ziang ruangah ti len Jesuh Khrih le Bible i thu feh dan pumpi kha ṭhate kan fiang theinak dingah khan report in pe. Curuangah khan report si. Cumi report pakhat. Culo cu project report tla um. Solomon temple an tuah ṭum ah khan Solomon in ziang a ti. An cuai, sui cumi zat, cuai cumi zat kan ngah timi pawl kha piten report in pek thluh ve. Project an tuah tinten report ṭha ten an nei thluh ve hlan lai ah. Tu kannih pawl hi, thlarau mi pawl hi kan dawng dah lo, cuti report ti vek ṭul lo kan ti a si lo. Ṭha ten Bible ah khin i ṭha te Pathian i thil a tuahtermi pawl khi Pathian in ziang a ti, cing ringring au, ṭha ten khum au, nan theih ringring ding timi pawl maw, khami pawl kha sim ṭheu, project timi. Cun raldonak an feh ti khalah report an pe sal. Cumi ral kan nung do i cumi, cumi pawl kan nei, cutin khatin an ti, report an nung pe. Khami pawl hmuahhmuah kha thuanthu sungah an tel, narrative timi sungah an tel. Cuang pawl na siar a si len, ziangtin ha sullam nei ding na siar dan ding. Khang pawl na siar tinte in report dang thawn zoh kop ding a ṭul. Tahṭhimnak ah, cithlahnak report an lo tuah a si len, sansiarnak i ta kha cithlahnak thu nan hmu ding. Culen Luke ah cithlahnak thu nan hmu lala ding, Matthai ah nan hmu lala ding. Khang pawl thawn vung zoh ton awla cithlahnak thu report kha, cithlahnak thu report dang thawn vung zoh ton awla, cusin na vung pehzom khawm ciah khan, hitin ho maw kan Bawipa Jesuh Khrih thuhla cu hitin ho maw rak feh dan ti khan na vung hmu fiang thei ding. Cusi cun tampi na nunnak ah mitvannak a lo pe ding. Jesuh Khrih le kan Bible i umdan pawl maw theih fiang vivonak, Pathian thu fiang vivonak a lo pe ding. Cute hnuah project report khal a si len, project report dang thawn na vung zoh sal vivo thei. Raldonak report khal raldonak report dang thawn na vung zoh sal thei. Cumi tik lawngah khan san an nei ve, annih pawl khan an san a thupi ngaingai a rak si thlang. A pahnihnak ah cun speech, speech timi hi ziang si ti len thuphuan suah kan ti kei cu. Simphuanmi thuanthu si, himi pawl cu simphuanmi thuanthu. Suahlannak a tumpi 5 ihsin 10 tiang kha ziang kan hmu thei ti len, Pathian i hnaṭuan dah. Aw, Moses le Moses in Egypt i ta tio, Israel mi pawl a va run suahnak ding i a phuanmi pawl kha kan hmu thei. Cumi si tikah a hmaisa bik a vung phuang i ziang a cang, a pahnihnak a vung phuang i ziang a cang ti a thuanthu tete kha kan thei. Cu te hnuah Siangpahrang pariatnak khalah kan hmu thei, khami ah cun ziang kan hmu thei. Solomon i thlacamnak kan hmu, Siangpahrang tumpi pariatnak ah cun Solomon thlacam tikah thuanthu pi vekin thlacam a mak dan zia. Kan i thlacam pawl kan uar uar thawn. Anih a thlacam kha ṭha ten hmu siar aw. Aw kha vek i thlacam kha pa ropi vek ti. Cawng tum hau la thla ding ka zum. Biakinn ah cun lo siang lo ding nan, sinan nangmah te thla na cam tikah khan a nuam nasa ding. Solomon i thlacam dan a sangsang ten. Kan i vancung um kan Pa timi lawng kha kan bahat ringawt i khami lawng si lo. Tiang pawl hi ta kha an thlacam dan, a ropit dan zia kha mak lo lo. Cun tirhthlah tumpi pahnihnak, a fate hlei, a tumpi 2 le a tumpi 13 le a tumpi 17nak ah khatawk khalah khan simphuanmi phuan thu ka hmu lala. Thu an sim tikah Peter a ding ih Pentecost ni ah Thuthang ṭha vung sim tikah Thuthang ṭha simmi kha zoh aw, a sermon men lo, moral lesson a pe men lo. Ziang a tuah, ṭha tein khuitawk ihsin a thok, himi thu khuitawk ihsin a thok, khuitin a ra, ziangtin a um dih vo, cungah tuini Jesuh Khrih ziang ha si timi tiang kha ṭha tein thuanthu pi in a sim fiang. Khami kha kan theihthiamnak dingah, cuah khan annih kha speech thuanthu maw, narrative thotho an si. Khami si. Netabik ah pakhatnak drama timi kan hmu thei. Kan Bible sung ih thuanthu ngan dan tampi cu drama hi si. Drama hlir tein kan Bible hi nganmi rak si. Tam sawn cu tungpung ih tapung kha drama hlir tein ti. Bible siar tam, siar tam pawl in. Cumi cu a si. Asinain drama timi hmun dang ta le video ta le tui kannih Bible ta an bang aw lonak cu Bible cun a tak ih a cangmi rori kha an thuanthu kha drama in a rung ngan. Cuti hnuah thu le hla, thu le hla nei in a ngan ih thil vial tinkim kha. Culen taw le lu, thu taw le thu lu a nei. Cuihsin phungthluk te nei. Amah ngan dan te nei. Phungthluk timi cu, hihi Sajasi hnen ih ta ka lakmi si, phungthluk timi ṭongfang hi. Ziang ti khi amah thufeh dan um tein a ngan ti ai si. Kha drama kan siar tikah, kan Bible sung ih drama pawl kan siar tikah, a thupimi kan hawl dingmi paruk, pasarih a um. Cumi te ṭha tein rak hminsin ta uh. A hmaisa bik ah where timi, khuitawk ah timi kan hawl ding. A pahnihnak ah cun when timi, ziang tikah timi kan hawl ding. A pathumnak ah who timi, zo timi kan hawl ding. Who kha character an si. A palinak ah cun what timi si ding ih, a panganak ah how, a paruknak ah how timi cu ziangtin timi, a paruknak ah cun why si, netabik ah cun and, culen ziangtin, and what, culen therefore kan ti thei maw? Cumi kha, so what timi kha a rung ding. Therefore tin kan hmang ke. Kha thuanthu pakhat timi ah ṭha tein na hminsin ding aw, tulai, nizan cu kan calai nasa ding ih, tein na hminsin ding. Kei calai expert ka si lo nain, himi na basic hi cu ka lo sim thei, fiang tein kan thei tum ding. Thuanthu timi ah a hmaisa bik thupimi cu setting si. Setting kha khuitawk sin kan hawl ding, setting timi cu ziang vek a si? Tui kan siar dingmi thu hi khuitawk ah ha cang? Ziangtivek lai caan thil cangmi ha si? Ziangtivek boruak ha an neih ke timi. Ke, cunah khan kan zoh ding ih setting timi cu khuitawk ah thil a cang, ziangtivek phun a si ding timi in langtertu kha si. Cutin a pahnihnak ah cun a thuanthu ih thuthlur kha plot in, plot kha thuthlur in ka rak ti ding, thuthlur kha kan feh ding. A pathumnak ah cun thuanthu ih tawpkhawk timi a lusi a zuk in ka lo hmuh ding aw tu. Nan hmu thei maw? Hmu thei. Hmu thei. Okay. Bible ih drama um dan cu khami si. Setting timi kha a thok pekte a rung um ding ih, culen who, character, zo ti kha rung um ding ih a rung lang ding. Minta rung lang tikah cun ziangtin kan um ṭheu, ca kan beng ṭheu. Vairam ah tla cun yuksin zoh cun manhla thei ngai, minta rung lang vete, minta mi rung lang le vete ziang an ti. Kan ding vualvo ih ca beng tengteng kha si. Cuti hnuah problem an rung nei thok ding. Ziang si maw, piahtana rung um ding. Khami piahtana ihsi khan davawknak rung thleng thlang ding. Conflict timi cu davawknak si thlang. Cuti hnuah khan khai davawknak kha a sang vivo ke. Netabik ah khai thil khan ziang tiang ha poimawh a thlen timi kha a tawpnak tiang a vung thleng ding. Cuih a tawpnak tiang a vung thlen hnuah cun a phi a rung lang sal lala thlang ding. A phi a rung lang ding ih cuihsin netabik ah a phi ṭheh hnuah cun culen ziang ti kha rung leh ding. Khami te kha thuanthu feh dan hrimhrim si. Curuangah himi te vekin kan Bible khal kha thuanthu a tlangpi thlun a feh. Kan Laimi khal in ziangtin kan ti ṭheu, thuanthu kan rel len, khua hlan lai ah maw kan ti. Cumi cu ziang ti ai, time si. When timi si. Khua hlan lai ah maw kan ti. Culen unau hnih te an rak um ti vek maw? An khua kan rel lo khal a si len, an umnak hmun kan rel, unau hnih te an rak um. Cusin, cuih unau hnih te cu upa deuhtu cu ti vek, nauta deuhtu cu ka mu ti le ve tein character kha kan mu tuah thlang, character kan tuah. Cuti len fanghma an dil aw i a nau in a pe siang lo timi kha piahtana rung thok thlang. In pek lo a si le maw, ka centung sungah ka kil ding a ti, duh len kil aw a ti, conflict si an do aw. Culen khami khan ziang tiang a thlen ngaingai ti si len, a pil taktak ta riai. A pil taktak ta riai tikah cun climax a thleng, a zik kan thleng ti ai, a besiat bik tawp tiang kan thleng ti ai. Cumi ṭheh hnuah khan vanva te vung ko i van vahui te khan a rung i a sam te a rung dir sal ti kan hmu. A phisin lala thlang. Cusin fanghma cu an vung pe aw. Cule ziang ti han vung um ding aw thlang ke. Khami te kha thuanthu si. Kha Bible sung kha kha vekin siar aw la, siar nuam tak an rak si nain, nannih thazaang ngahnak lawk nan hawl cu nak men. Amah a Bible ca lai te khal in tampi Bible hi siar nuam mi te rak si. Hinah pakhat te kan vung zoh bet ding. Luka tumpi 5nak ta kan kau ta duak te, khami ta ka lo sim ta duak ding. Luka tumpi 5 fate 17 sin 26 tiang kha rei lo tein kan vung zoh ta duak ding. Cemnet te kan, cemnetnak kan pan thlang ding. Ke, nan hmu ding ka zum i, ziangtin ha a thok, a thoknak ah? Nikhat ah. Oh, nikhat ah ti kha kha ziang mi si, setting. Oh, when kha si. Cuti hnuah ziang a um? Jesuh cu thu a zirh rero lai ah Jerusalem khua le a hmun a sim. Oh, a hmun a sim. A va ṭha ve kha. Khai si cun, ziang tik lai ah, cusin a hmun kan hmu hmu. Cuti hnuah ziang a rung lang thlang ding? Zo pawl rung lang thlang ding? Jesuh a rung lang thlang si lo maw? Minta, hitawk ah khan character timi kha pahnih lo len pathum in kan ret thei ding i, protagonist an ti. Protagonist cu ziang a si ti len minta kan timi maw? Thil tuahtu bik, thil a dik lam i tangtu khami si. Culen a kan kuattu kha antagonist an ti, khami amah a rak san cintu pawl kha si. Cuti hnuah midang timi, mipi timi kha vung um ve te. Khami pathum pawl kha in tuah zo pawl kan hmu, Jesuh, Farisai le Danthiam, mizeng khang pawl kan hmu. Mizeng kha hmanrua dingmi si, mi kha means ding si. A thuanthu um dan ding kha thei dah lo bang tau le cun thei cak um ho kha maw? Himi pathum hi a ti han um dan te hi ang pawl hi ti kha. Cusin ziang kan hmu thei, a piahtana rung thoknak kan hmu thei thlang ding, ziang thu bik kha si thlang kha. Mizengpa damnak ding thu. Damter, kan damter thei lo, a dam thei lo timi kha si. Cucu thuhla a rung thok thlang, kha kha thuthlurh dingmi si thlang. Khami in thil a rung khihhmuhmi um ding. Cuti hnuah ziang kan hmu ve ta dah? Damter a duh ruangah an ra si lo maw? Sinain innsung kha mi an rak khat thlu a ti. Innsung kha mi an rak khat thlu tikah khan an feh thei lo ruangah inn tlun lamah an kai i, inn tlun lam ihsi khan inn kha do, do, do tiang phoh ciamco ding in mipi cu mang bangin a hnuai si cun thlir nasa ding. Cuang pawl kha si. Kha. Cuti in an phohmi cu poimawh zet khi rak si thlang. A thu a sosang vivo. Dam tengteng a ṭulnak kan hmu thei thlang. An damnak ding a poimawh zia kan hmu thei i, culen Jesuh hnen an rung pan timi kan hmu thei. Jesuh in ziang a rak ti thlang? Jesuh hnen an rung thlak ngah tikah cun, na sualnak ngaidam a si zo, Tho awla feh aw. Maltawk ten tho awla feh aw timi kha vung ret ti kha. Ha. Curuangah himi thuanthu kha damnak thuanthu menmen a si maw? Si lo. Damnak thuanthu menmen si maw? Si lo. Damnak thuanthu menmen si lo. Na sual ngaidam a si zo timi kha, khami ṭheh hnu ahcun a rung dam ti kan hmuh ruangah khan resolution kan hmu zo cu. Resolution kan hmuh hnu ah kha cun khami resolution a um hlan ciah ta kha a thupi bik ti ai kha si thlang. Ziangha thupi bik, Jesuh ṭongkam kha thupi bik ah cang thlang. Cumi te khan vung buaipi ngaingai, hmu zo la. Farasi pawl ziang an ti? Jesuh phiartu pawl ziang an ti? Zo si hi pa hi, ziangah Pathian a relsiat? Sual ngaidamtu ding cu Pathian lawng si si, ziangah so an ti thlang. Ha, an thu el awk sangnak bik kan ti. Curuangah a thuanthu a thawk tikah cun himi pa hi ziangtin ha dam khi aw ti kha na ngaihtuah men ding nain, asinain himi thuanthu in in zirh tummi ngaingai cu a damnak thu kha si loin Jesuh kha zoha a si. Ziang ruangah so sual a ngaidamter thei? Ziangha sual a ngaidam theinak timi kha a rung lang daih. Cu ṭheh hnuah cun a ngaidam ih Farasi pawl in ziang ruangah hiti a ngaidam? Jesuh in ziang a ti? Dam aw ti kha ol sawn lo sawm. Na sualnak ngaidam si timi cu ṭongkam a sau si, ṭong harsa mi sawn si ka ṭong. Ka ṭong hrimnak san cu ziang ruangah Pathian ka si zia in theihnak dingah ka rel duhmi si. Cu ṭheh hle cu a dam kha na ihnak la awla feh aw a ti. Khai si cun a thuanthu kha resolution timi a phi maw? A thuanthu ih a phi kha khanah a rung. A thuanthu ih piahtana kha a phi aw zo kan ti cu. A thuanthu ih piahtana kha a phi aw zo. Cumi a thuanthu ih piahtana a phi tawk hlan deuh te ciah ah khan climax timi um rero ve. Kan fiang thei maw? A thuanthu ih a va thupitnak zawn ciah kha kha tawk ah khan um rero. Curuangah ke thuanthu mawi nan theihmi pawl kha vung zoh hnik uhla, hitin a feh thluh ringring ding. Curuangah thuanthu Bible sungah khan khami te kan hmu thei. Culen, ziangah tuahter ka lo duh ti si len, kan dung ka lo fial ih nan rak tuah man deuh lo ih tu cu vung zuam tingto hnik uhla. David le Goliath ih do awknak thuanthu kha hiti vekin vung tuah hnik uh. Khuitawk khuitawk ah nan vung ret khawm ding. Culen ziangha a muril bik ah ziangha nan hmuh ke? David le Goliath do awknak, Samuel bung 1-nak a tumpi 17 ta maw? Kannih kan siar, kan rak theih dan ṭheu khan a bang aw ṭheu ke maw ṭha ten zoh hnik uhla. Khami cu nanmah te tuah dingah, culen pakhat te hinah ka lo hmuh ta ding ih a thupi lak dan. Report a si le report dang thawn zoh ding. Khai sin a thupinak kan hmu thei ding. Speech a si len an ṭongkam hmanmi kha kei zoh a ṭul. Himi ṭongkam hi ziang ruangah himi ṭongkam ngelcel a hmang timi pawl. Culen drama a si len cu a luzik ihsin thlir ding. A tlangpi thu in drama cu a luzik ihsin thlir ding. A thawk pek ihsin, cule Joppa timi khua Jonah um. Curuangah kannih zumtu pawl khal kan khua ah kan um a ṭul, ti na ti lo si len. Khami kha thuanthu a si lo lawlaw, Bible in zir tummi si lo lawlaw, khami ah a thupi na lak ding a um hrih lo rengreng. Cuihsin Joppa cu Jentail ram a si ih, curuangah Pathian in Jentail ram khalah mi a ko thei ti vek khal in hung ti ding kha si hrih cuang lo. Khatawk ah khan, khatawk ah thupi ciamco, thupi vung i tum tuk i tuah ding kha si hrih lo. Na duh len cu tampi cu na tuah theimi cu um ko ding nan, cu vek ding kha si lo. Khuinai sin na lak cu a luzik ihsin kan na ring a thupi bik kha. Culen a nolh tammi thu a um ṭheu ding. Ziangha an nolh tammi timi kha um ding. Thuanthu pakhat na siar tikah thu a rung kir leuhleuh mi, a nolh sal leuhleuh mi kha um ding. Cumi kha na lak thiam a ṭul. Tahṭhimnak ah Joshua cabu na siar a si len a nolh sal ṭheu cu pattern a nolh. Ziangtin kan hmu thei? Joshua tumpi 4, 5, paruknak tiangah khan Jeriko an nehnak kan hmu thei. Cuti hnuah Jeriko an neh dan khal kha a bang aw, Pathian in thilmak a tuah i, culen annih in thu an lung i, culen an neh. Culen Ai ah khan an sung, Ai an sunnak khal kha ziangtin a um lala. Pathian in a fial lala ko, culen asinain thu an awi lo, thu awi lonak rak um, cumi ruangah an sung. Cuti hnuah ziang an vung do, an vung do sal lala, an vung do sal lala ti khalah khan amah kil thotho a ra. Pathian in a doter sal i, culen thu an lung i, culen an neh. Khati te khan amah a feh dan te te kha a bang awmi tein, thuanthu thlurh dan te khan a feh ringring kha kan hmu thei ding. A cipciar in tuah Joseph cu a u le pawl hnenah a va feh. Culen a u le pawl kha rawl vung pe ti hngalh mei lo cu. A u le pawl a va hawl i reipi a vung vak tawi ta, a va vak kual ta, a va hawl rero ta ti. Khami tiang a vung ngan. Cusin a cangcang len khun thuanthu kan zoh tikah a kor cu a rang, kor lo len a thisen cu ti vekin a thil fatak tete a mit ti vek tiang a terek tiang a vung ngan ṭheu. A cipciar i a ngan tikah khan ten ralrin a ṭul khami cipciar kha. David in Goliath a neh ti men lo, Bible in Goliath a that ti men lo. An thah awk dan cipciar ten a rel cu, curuangah ziang ha thupi timi kha na theih te si. Nunpi thei dan. Pathian i phuan awknak. Revelation an si. Bible sung i drama pawl cu Revelation ti a pe an si. Curuangah hi thuanthu hmang in Pathian ziang ha a lang timi kha, tahṭhimnak ah Jonah kan siar a si le ziang a ti nge ta bik tiang ah Jonah kan siar ve tikah khan neta bik ah ziang a ti. Pathian in umnak kha suahter i, culen a thihter sal tikah Jonah a thinheng i, ziang ruangah himi na that sal a ti. Pathian in ziang a ti, nang himi, nangmai tuah lomi hman na paam hmaisa thawi, kei ka mi himi zat, nauhak te cumi zat thi thluh ding cu paam hmai lo dingah sawn i nei. Ui lo dingah sawn i nei. An siatral ding ka duh maw si, a ti ai kha. Sual an sir ding ka duh, ti ai. Curuangah khan Jonah thuanthu ziang ha in zirhmi Pathian thu a. Cuti hnuah, vung zoh la, Elijah i thuanthu kha numei nu thawi thuanthu ah ziang ka hmu thei. Neta bik ah, culen neta bik ah, numei nu in Elijah kha Pathian i prophet a si ti a thei a ti. Kha. Neta bik i a rung nganmi, a ni kung chuknak ṭongkam cu khami si ti. Cu Pathian, Elijah kha ziang ha a buaimi bik. Kei hi Pathian prophet taktak ka si ke maw? A ti, a ṭih hrut si. Mi lakah a vung phuang ngam lo, Pathian prophet a sinak kha. Khati vekin a relh lawk cu tlang ak i cawmcawp in hmun dang pi ah ta a relh lawk. Sinan Pathian in Elijah hi amai prophet si zia kha a hmuhter vivo, hmuhter vivo. Khami te kha kan hmu thei. Curuangah Revelation thuphuan a si. Bible sung i drama pawl cu phuanmi an nei. Revelation maw, mit vanter duhmi an nei. Cuti hnuah khan leitlun nunphung thawn ṭha tein na zoh ding. Himi na ruat tikah khan thlarau rampi in ruat ta. Galilee a ti si le Galilee taktak khan na ngaihtuah tu. Voikhat ah TV ah khin, TV kan zoh laimi ah Nile tivapi a rung lang. Nile tivapi cu kha, khi Moses i thilmak rak tuahnak hmunpi kha si cu ti. Khi khami Nile tivapi a rung lang i cunah nga an cia sur an vorh ciamco. Khi khiau ko Nile tiva, kan Bible in Nile a timi khi khi nio kho ka ti. Nupi nu pakhat in ai. Nile, Bible i a relmi pawl hi a taktak ah an um maw ti. Kha tlukin kan hmu thlarau tu cu Bible kha kan hmu. Egypt a ti kha len Satan pi maw zo vek si maw kan hmu mitthlam tio. Cuti khan thil dangah ka lo ka ti kha le si len ka lo cu ziang ha ti duh san ning ti rori lungto a ser ti kha len khai lungto cu ziang ha ti. Thil kha nunphung vekin kan hmu nawn lo i thlarau ram te cengkual vekin kan hmu ciamco. Khami kha Bible thuanthu ti siattu taktak an si. Bible i a phuan duhmi kan hmuh thei lonak san cu phuan duhmi zoh loin kanmah in thuanthu kan vung tuah. Amai thuanthu si lomi pi kha kanmah in thuanthu kan vung tuah sak ṭheu. Khami ciah in khun kan besia thluh ding. Kha kha cu a ngah lo. Kha vekin kha cule minung ih sambaunak le hlawhtlinnak, David thu a ngan ih, uiret thu a ngan, uiret thu a ngan. Cusin ral a neh thu a ngan. Sinan Pathian ziang a ti, ka lungpu a ti thotho. Okay. Bible sungin minung pawl hi Pathian in mi famkim in a ngan cuang lo. Anmah minung si dan vekin a ngan. Curuangah an cahnak lam, an tlaksamnak lam pawl kan zoh thiam kha a thupi ringring. Cumi te kha ṭha tein kan cing tum ding. Kha kha Bible ih drama kan siar tum ten maw? Ṭha tein kan cing dingmi si. Cuih hnuah Bible ih thuanthu tum bik cu Genesis ihsin Thupuan tiang cu Jesuh Khrih thuanthu kha si. Jesuh Khrih thuanthu khui tawk sin a thawk ti len Pathian lei le van sersiam tinak a sin thawk. A tirin ti kha kan Bible ih thawk dan si, narrative. A tirin ti kha kan Bible ih thawk dan si. When, ziang tikah. Cu ṭheh hnuah ziang a ti. Pathian lei le van a tuah ti kha kan ni a si thang tu. Where? Cuih sin ziang rung ti. Culen Pathian in eng um seh. Kha tawkah ṭong. Khami ṭongmi kha Pathian character ih ṭong a rung lang. Cuih si cun a tumpi pathumnak ah piahtana rung um. Ziang piahtana ha um. Tluksiatnak piahtana um. Cuih piahtana cu a rauh vivo. Semtirnak 4:11nak ah ziangtluk in ha khai piahtana kha tum vivo ti kan hmu thei. Cu ṭheh hnuah khai piahtana ih a nasat, a luar kai vivo, a thuanthu hmuahhmuah cu Abraham ihsin Malaki tiangah kan hmu thei. Khai piahtana ih conflict maw, davawknak, thil hmuahhmuah cu Abraham ihsin Malaki tiangah kan hmu thei. Cu ṭheh hnuah khai piahtana ih sang biknak a luzik cu khui ah kan hmu. Jesuh ih thihnak le thawhsalnak kha khai piahtana ih sang biknak hmun ah kan hmu thei. Cu ṭheh len Pathian in leilung tlunah tirhthlah ihsin Judah tiang kawhhran a tuah, piahtana phisinnak kan hmu lala thlang. Kawhhran ih tuihni kan umnak san hi ziang ruangah khi tawk hlan ih piahtana rak thawkmi ihsin phisin salnak kha kannih kan tang ngen si thlang. Thu kan sim, thuthang ṭha kan sim, kha kha phisinnak si, resolution. Culen ziang ha hmailam ah cang ding, Thupuan kan zoh thei lai. Curuangah kan Bible kha a thawk ihsin cem tiang meta narrative. Meta narrative an ti maw, himi cu narrative si lo. Narrative ih tlun ih ummi meta narrative. Khami kha kan hmu thei.